hayran leran kharga loinana ti loinana thawai kathra thu sing na khamda hayran Nasaan yung black bro? Nanaw! Kasi nga tama nga bro, parin mo naman. Manjabat niti unggalana asyang berhamoni hara Ada gambi di hapo ba? Nanaw! Asali yung sinama mo. Long live Manipur! Manipur mana? Ako'y na sa thawai na pothapi khraba ileiba iramdamgidamagta thawai katkraba singi haika leka tambagidamagta ako'y na lekai mari na sinjaduna nungabka loinana ako'y thaba asi tawjabani adubu lekai mari haibadi indobung lekai laisam lekai jingam lekai sajo lekai haiba ako'y mayagi lupsingjina ako'y si megi tang 3 dagina October gi tang 3 bawda ngasi bawda tha manga pharakpa amadi langban thaga mari leinana haika leka tambagi thaba ase ako'y nungyangi matamsida ako'y na thaba masi pangthokjabani siga loinana masimak ako'y isasing sina thawai na pothapi khraba ileiba iramdamgidamagta ida thawai pigiduna mako'y na ileiba ase kandaba yade ileiba kitamata thawai thare hang tholaibase ako'y leiba Manipur Sarkar amadi India government na mana nikta na ngasi phobada ako'y mayam singa thamoi penaba tawbagi mahutta ako'y na nipising na kariguma ihaw matawjana honaba matamda tiar gas caption biba adagi Satan na haron sing na isam na masada kulay baydana leigidraba ichasingidamagta soga lauduna sa saba matamda bom tong kapsan duna asok ana pangnaba mayam se mama obi mayam na yajaningde sigum makayara hana tawba taraga su mama obi sing na ichasing mamang thaduna thawai na ponthapi giduna haiduna matam khudimagta ako'y kongjanga se leptana tawjagani haina mayangi mafamda tawjari